सोमदसु परीदो नहान माना लाखिबा नुजासिंदुगी मनाक तमना लाक्लमी अदुबु मदाउना याद्रिबदी नुजा तरुक्तुदी लैरमखिदे परी नुजासिंदुना लाक्लमदबा अदुदा वखलदा असुमदा खले मखोइसिंदुबु नहान मखैदी ngana ising sokbo lakpani adubu ngasidi kaidorobajano asi khana khana pari ising sokfamdudagi khara chatlaga leiba laisa pakhangsingna pampham aduda phamsillaga wakhalda asumna machinda haije aina lakliba asibu thenglaba jala nate nate aina lakliba si ngana lakpani asi haina haina pari nakandi jengthuk lubada ningthi rabi nuja taruk singduna lamna lakpa urami pari nuja sing aduna lakpa ubada suktharamba mamaidu amuk nauna jening hunbagum tawrei aduga amukchu mana khoida jabi nuja adusu yawra haiduna jeptharaga jenglami adugo pari na khoida jaba nuja adudi yawbo ulamde pari nuja du yawbo udaba aduda amuksu nuja adubu kaidorobajano haiduna khali lakliba nuja adusu sumsum naksilai parisu mana khoida jaba nuja adu yaroktaba aduda chatlage haiduna hawgalai aduga amutang oina nuja singduda jinglai handakti parina khoida jabi nuja adusu tung thang thangna yarugal leirami pari nuja aduna yauramba ubada chatke taramba adu doktuna mana khoida jabi nuja adugi maikei panglai nuja taruktusu parina makoi tamna lakliba adu ubada makoisu lakliba pari ki phajaraba saktam amadi jingbagi penba naidraba saban asi ubada nuja atei singdudi loina pari da ngangnarami parisu nuja singduna mangonda munna jinglaga leiba aduda ikaibasu phoroglami kananabu ikairodino pari ikairasu ikaina nuja taruki manakta parprap changlai parina makoigi manak yauraga chap leplaga leiba aduda nupi amana parida asumna hairei ibung kari haibige haibano pari nupi aduna mangolda kari haibige haibano hanglakpa asida kumpam khangde parina tumin wa ngangdabida lepaga leiba aduda nupi aduna handamukju asumna hairei ibung kari wa hangbige haibano pari nupi aduna hanjin hanjin hairakpa aduda sidi kumdradi yaroi khanduna asumna hairei isan karisu nateda kainoma hangena changlakpane nupi aduna amu hairei kari hangbigadabano ibung pari wado latlat tawraga hairei kainone nungsijaba ama pigena lapane handakti nupi mayam chingduna asumna hairei ibung kanadano nungsijaba ama pige hairisibo parina ada naitom phamliba nupise asida nupi mayam aduna amuka asumna hairei o ada leriba asidi ekhoi itane parina ado magi mindi kari koge nupi sing aduna asumna hairei ekhoi itagi mingbudi leisna kobane parina ha leisna hairaga amu asumna hairei ado ichansing noina aigi mating amutang panglaga natache amuta haibiyo leisasing aduna nolaga asumna hairei haibabudi haibige ado masana yadradi khangdeko asi hairaga ising sokpa kongkirami parina haibiko haina amutang laramlaga mayum tana laklami